siapa i Zogam ta le koi mun koi mun ah mipil phadan lian tawh kisai siapa ngaihsutna khat hong nei ding hi. Tua khit ciangin a siapa ngaihsutna samsuak pa ni. Lungdam mahmah hang ei. Tuni a thugen ding pa tawh kisai ngaihsutna nei ding hi manin nuam hang ei. A mu, tua a mu cil i om hiam? Khut lam sin ni, tua a mu a khat veina ahi a om leh khut lam sin aw le. Aw, aw, hon khat om e. In amah pen, i zana kong gen dan a, tutung Michigan ah thu sawt kong gen in a e. Ka lungsim ah ama tangthu a thei pen hih America bup ah Zomi khempeuh lakah, pawl ang hi ta leh, kuakua hi ta leh, Zomi khempeuh lakah kei sang a thei zaw om kei inteh ci zen veng aw, ka khial diam. Aw. In, a ute, a laigui zomte tawh bel hi lo maw. A laigui zomte hiam lo ahih teh ka cihna hi pai. Amah pen, thu li in hong khen ning in a, tomcik in hong gen ning in a, li, khatna a background, nihna a pilna, a thumna ama sep, ama bawl, a lina a upna, tua teng tomcik in hong gen ning in a, a background pen i ka theihna ciang pan hong pan leng Tonzang ah a khankhia hi in a, Tonzang ah tanlang hong sim hi. In tanlang a sim kumin kei le a u Thangte, a u Pa Suan zan a a si pen a ci, upna ngah kente a ci pa maw, Pau Khan Suan. A u Pau Khan Suan le Thawng Khen Thang tawh kei tan khat a, tan khat a tu, tan nga ka sim kumin amah tanlang hong kah hi. In a u Kai Lal pen tua lai, tua kumin tan thum hi. In tua pen, 1963 kum hi. In tua a u Thangte pil mahmah, a u Thang bang pil lua, kuaman dem lo in a, amah a dem khat bek om lo, a u Thang maw, Thawng Khen Thang. Aman mat gawm 500 bang a ngah laitak a, ama nuai-ah a sanggampa Pau Khan Suan den a si upna ngah lo ding pa cihte. A u Suan tawh, Suan Cin Kham tawh, Niang Khang Lun tawh, in, Thang Do Dal tawh, Huai Suan Cin tawh, amau nga pen nela nga la, mihing normal hi amau nga teng pen. Thawng Khen Thang pen kuamah tawh kiteh lo, mat 400, 500 a ngah laitak a, tua teng nga pen a nihna kituh ngekngek, a nihna, a thumna, a lina in tua teng a om teng ken thei in tua Thawng Khen Thang pen, 1960 pan 1970 kum 10 sungin Thawng Khen Thang sim loh Pasian piak tuam pilna piak ngiat a piak sim tak e le a thei Thawng Khen Thang sim loh khat bek om lo cih pen, kei zong kihel kha in Sia Suah Dal a siapate tawh a gen hi. Tua pen a pil mahmah hi. A u Pa Khan Suan la pil mahmah hi teh ka pu Do tawh ka lung uh hi mawk e, thei nuam a u pil mahmah hi ci. A u Kai Dal le Nian Man Cing tan thum ah khatna nihna kituh ngiatngiat uh. Hih lai ciangah a ute la ko kiangah pil lo a, a tan thum pa la Sia Kai Dal la a khatna nihna hi lai. Hih tanlang hong kah pa i hopih leh tanlang hong kah. Tua leh i ka pu Do tawh ko hai phung a tu in, pai ding a lawm ci. In bang, na min bang hiam? Na tan maw zah na hiam, tanlang hong kah. Tua leh lai na vuan uh hiam? He, vuan mah, bang vuan, ganan. Mat bangzah ngah na hiam? Ko ci. Mat bangzah ngah na hiam? A ci, ka ci uh teh. Full mark ahih lam amah kitel lo. Tanlang kah tu ngai te maw? Ciangkang khat le bem nih ci ahi. Puna BA a graduate lai-a ka introduction ka piak nai ve. Ciangtang khat le bem nih full mark ahi lam zong a thei lo a, a vekpi a ka ta kite ka pu lo ta ken in, a unau pin lian ve maw ci hampha ka sa mahmah khat uh hi. A background tua teh amah tua ciang ci ni na ka theih dan. Tua teh aman zan lam khat in hong gen tua teh, hih lai hi kei. Aw, hih lai mah ia panang, hong dot khat. Zanpi a na kisialhpih na khua kua ia ci a, panang nang a Dalkhai ci ciang a, Dalkhai a mi om lo ai cia ka ngaihsut ka gen a. Dalkhai a om lo ai cia i Cin Sian Thang gen om ai cia kei Zanpi hi ci. Zanpi khua hong hi, Zanpi a Cin Sian Thang hong ci ai ve. Tua lai tak a i Doctor Dalia in bang ci hiam ci leh, Tonzang zong ken ka khua ka kisak theihpih mahmah hi. Bang hang hiam ci leh i Zomite khuapi hi a, siahkaihna khuapi hi a, Hau Cin Khupte, Pum Za Mangte manna ahih manin ah kiangtang sa mahmah hi ci. Kei hong dong lo ai ve. Kei hong dong le pen ka kiangtang sak mahmahna pen bang hanga kiangtang sak mahmah ka hiam cih leh, hih zahta leitunga Zomi teng lakah a min dawk thamtham Doctor Dalian a kici khawng, Sia Kai Za Dal mi khempeuh theih, tuate khawng pen koi a kiti phum hiam cih leh Mualkawi khua kiti phum ahih cianga kei a kiangtang sak, amau hanga kei a kiangtang sak mahmah. Ken Cin Sian Thangte, Pum Za Mangte ka neih loh hang Doctor Daliante, Kai Za Dalte, Sia Kai Za Dalte Mualkawi ang kiti phum ahih manin ka angtang hi ai ve. Tua cianga tua bek hi lo lai. Dena i palian in a gen khat Tonzang Zomi a sa Tonzang kah hong ci ve mah. In Zo puna dong khat hong ci ve ko. Zomi a sa Tonzang kah ci. Ken Tonzang a sa Mualkawi kah ci lai lai. Tua ka cih teh a lawmten tel ka teh a man tel ahih cianga i a hi a palian ken cin tun. A palian pen a lungsim hoih mahmah hi. Na ama za lo ka ning gen leng hih na sak lo khat uh sel na siau le cin hong ci teitei dek lo in dai ziau ahi. Hong ci teitei hih gaigai dek lo khial hi a kisak le amah hong sel na tua mah lo ding. Tonzang a sa Mualkawi kah ka cih cianga dai ziau ahi ve. Pang ma pau lo. A hiang a lawmte thei lo ding lo zong na thei uh hiam tua kicihna bang hanga thei lo pah nei uh a. Hong gen ni maw. Tonzang pen tua zahta thupi in pawlpi lianpi tampi tak hong in a hiang Tonzang pen pawl Mualkawi pawlpite pana a tuankhia ai ve. A lawm dandan ka nuam dan. Mate, Tonzangte bang hia Pu Kim bangin thei mel lo khat in na thei lo tun. Tonzang SDA pawlpi pen Mualkawi pana kong in tuan uh ai ve. Ka angtanna mate, upna i ci dia guai, i hampha ka kisakna. Mualkawi khua nang khawng in a lo na hi hi na sungah i Mangpa piang hi cih lai sang kei deuh in maw. In hampha ka kisakna. Tonzang hong thupi mahmah ahih manin hampha kisak. Doctor Daliante mipi hong suak ahih manin kei hampha kisak hi. In tua khat. Tate pilna tawh kisai ama pilna hong gen ning in ah. Amah i Myaungmya sangkah khawng. Amah naupang zaw mahmah ta leh kei sang khawlkhawl kai teh Myaungmya ka tun kum 6 kibang lianin Myaungmya ta DLC sim khawng. Tua takah zong amah lai hanciam mahmah, hoih mahmah, sika zong nei mahmah. Tua tak pan a kum DLC a zon liante a u Sia Kai Dal pen Puna hi na ciangah a mai kumte Puna tung ziau in kei sang Puna kum 1 in tung masa zaw ei tia kum. Kum 2 lian kei 77. Kum 2 amah tung masa zaw in kei ka tun teh, a u Kai Dal, Sia Dal, Sia Kai Dal a graduate tu kum tawh kituak lianin in amah kei mitmuhna BA zo uh hi in, tuate zi nei in hong pai kikte kei hong lai in aman MA in archaeology tawh hong la, tua laitakin hong la. In tuate tua khit teh kei ciah ta in aman PhD hong hi in ah, Buddhist tawh. Tuate kei om nawn lo. A lamdang dan ah Asia, Southern Asia Division idea hi, Asia gambup ah i kum tawm pen a PhD a ngah amah ahi. He, tua hun lai a dingin, tua hun lai lianin ama kum lian a, a di PhD a ngah pen Asia mite bup ah kum tawm a PhD a ngah masa pen hi. A awn liante a min kithang luai cianga Philippine AHA Buddhist hilh dinga kisam in amah ut lo ahi ve, pai lo ci ni maw. In tua zahta a min dawk khat na hi in ah, pilna lamah a hampha mahmah, a sang mahmah khat hi in ah. Tua ciang khat hong gen lai ning, ka theih lian pen. Puna ka kah pen 77 pan 83. 7, 7, 7, 8, 7, 9, 8, 8, 1, 8, 2, 8, 3, kum 5 khawng ka om sungin, 4 point a ngah lianlian amah ahi ve. Zomi lakah khat bek 4 point a ngah amah sim lo khat bek om lo. Tua pen a mi teng kua teng Puna kah hiam na thei leu cin. Tua ko ciangciang maw tu hun te bel a kah te na ngah le zong a ngah hi. Kei theihna lian ciangah amah kei sang masa zaw thamin kei nunung zaw in ah tua kum kal sung tengah 4 point ngah lianliante pen a kithei lo. Sana pate khen pen i theih nadinga bulletin a suang mawk uh ciangah 4 point ngah tengah min sian tawh suang mawk ciangah thei lo phamawh. 3 point zong suang lo ei ve, 3.39 zong, 3.99 zong suang lo ei ve. In 4 point a ngah ding bek a suan lakah kihel den kei ai ve. In amah bek ai ve a. Zomi hiah, ko gual Seven Day lakah na theih om a min lo dah ni na. Tampi na theih deuh khat bek in 4 point ngah lo amah sim lo. Tuate a pilna zong Pasian in dong mahmah maw. Tua ciang sikan a neih dan MA a kah lai-in aman archaeology sin in ah, archaeology cih pen India archaeology hi in, evolution maw, leitung pen Pasian bawl hi lo in ah amah thu a piang hi cih tawh kisai sin in a hiang tua kum lianin Patriarchs and Prophet tawh simkhawm sese ahi ve. A kilehbulh tegel simkhawm ahi ve. Tua ciang nai 9 a lum setset ahi ve, nai 9 le lang hiam, nai 9 hiam, nai 9 le lang. Nai 9, tua laite a nai 9 ahih leh lum setset ahi ve. Sikan a neih dan maw. En tua pen zong a mit in, a mit bang sia lo in tua ka naupangte kiang ka gengen na palian uh en ve, PhD ta miatman bulh lo a lai en thei lai hi. Tun ka naupangte miatman bulh nuam kisa, miatman saya dawp dawp appointment lak lak kul ta mate. In a ette huai mahmah khat ka ci hi. Tun a sep a bawlte amah pen a kei lai-a ka upna uh, upna gen kei ni na. In a nasep pen Blue Star Academy ci-in Lamka sang hong hong ahi ve. In mi khempeuhte a sang a pangte tul nih nih peuh pha ei a in. Tua laka amah i diang amah thatang mahmah tawh diang a sang a pangte amah kaih khat hi. In a et huai mahmah, mihau minuamsa mahmah a, kei bang ka et hi in, a background khempeuh thei ka hih cianga in hampha a sa mahmah hi. In tua pen pan i tun a upna tawh kisai pen ni aw, a upna zong ette huai mahmah. 63 kum lai-in, 62 kuma ka zak hi in ken hih Pasian thu pen 63 kum hong dam ah zong suak in ah, naupang mahmah in ka kikhopna uh pen i Pu Kimte in Damza En a kici a, Pu ei ve Damza En, Pu Damza En te inn hi in ah, khualai hi in, innpi, inn nuai, inn guk ding khawng khat a om khat hi in ah. Hia, paliante, a paliante in pen, huan, Tonzang khuakhung, Tedim lam nawlnawl penpen Sia Mang Za Liante inn sak lam pek hi na. Tua tak mana khe tong pai in, innpipa, innpite inn kong ong nawk suk a Pu Dam Za Liante inn ang kikhawm ai ve. Naupang mahmah lai. Tan bang a khawm ai ve. Kum 7 khawng. Tua laitaka innpite inn kong kinak lau mahmah, a dawi om mahmah lai in naupangte innpite inn a, a lamte khawng pen nau, a nungak pawte a nau kidawhkhiatsak a kicih lai ai ve. Tuate innpipa inn mai-ah pen mawnggol pi tak om in, tua mawnggol nim nei ngai tampi tak om ai ve. Tua tengah pen tangvalte khawng khual nungak khelin pai le uh i a ciah cianga ngal khua hangin a mawng tunga tu in a khen a vei ngiamngiam cih a kigen lai ai ve. In nak lau mahmah in ngal khua hang khawng na tu hi thiat in lam khak in cih khawng a kigen lai a, zing a zan a, a nial a zan ci lo a, ong kikhawm, ong man a kikhawm amah bek ciah hi aw. Lamdang mahmah, kei zong lau e, kei zong hi leng lau mahmah ding e. Tua zahta a neu a kipan Pasian a um a muang khat hi na. Tua ciang a upna pen hampha ka sak mahmah na, i Lamka ka om sung kum khat ken amah pen in kum khat sung amah ken amah nasep kong guan in, tua taka ka om sung bang pen a thugente ka ngaih ciang aw, na palian uh pen ama khan in, ama khan sung zawng nai het ken ci ci kai ve. A up khauh mahmah ai ve. In hampha mahmah khat in tun ama hiah mu kha lai te maw, a lungdam huai dan a upna pen a thupi mahmah khat hi na. I kei bangin ama om mana ka ci hi lo, khat vei lai in zong gen khin kai ve. I midangte zak dingin hoih lo ci ding a maw, i midangte ka neu mun a hi lo in, hih Seven Day upna lian ah ka tel lo, ka theihna om le ka kuppih ding mi nih bek om ka cih ngiat la le ve. A dang ta dingin a hehhuai ai phial zong in mi nih bek om. Upna tawh ka buai le ka dot ding, ka kuppih ding mi nih bek om. Tua pen khatna Pastor Daniel Nangno, a nihna Doctor Tha Lian. A upna zong conservative, mi tawh sial hau let pian in ken zong tua dana hi sa. Tua takte a liberal khawngte ken hong dong khol lo ding e, no na thei zaw phial uh zongin. A conservative te hong dong dingin a liberal te bel na pil zawk uh hang dong khol lo ding kai ve. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu zong liberal khol kei ci hi maw, conservative ai ve. A upna hi tel tal hi aw, Topa Jesu. A hi zong kingah lele, hi zong kingah lele te hi lo hi aw. A pil zawk hang, pilna siamna nei zawk hang ken a liberal te hong dong khol lo ding. Tua mana hiah Seven Day lawkah lianah ka upna lamah ka kuppih ding le ka dot ding mi nih bek a nei ka kici nidang zong gen ngei ing. Sia Nangno le Doctor Tha Lian. Tu-in ah amah ei tawh om khawm in, amah ka upmawh in, amah le kei ka kikhiatna pen kei le a u Thang kigual dingin tua le ka kikal uh a u Pa Suan om in, tua ciang na u Ka Dal om in, khat si lai in, tuate nang a ngana i kikal ah mi om li om in ka sang ngana ai ve. Ahi hangin ken i upna pa banga ka deih hi. Kuppih tangtang. Aman Pasian in thupha pia in, i amah zong conservative sa in, ka lungkiat mahmah na ka sak mahmah hun laite in zong amah pen ong nang le ong dong le ka upna ong kipsak kikte lakah khat pa ai mana. Tua pen ka nuamna hi. Angtang in mihing hihna tawh thanemna tampi om kha mah inteh. Ahi hangin a upna tua ka gente pen ama zakna ka gen hi. Ahi zah zong gen zo lo kha dingin hampha i kisakna, hampha ka kisakna hih lai-ah a ngom pen Hampha ka kisakna hi, hehpihna tawh amah hong pusuak hen la, hih lai-ah hong dinpih pak leh ut ing. In a pumpi zong hong gol e mam in, hih zah a pha hi dek lo, nidang Pune ka kah laite uh a, i zawm zilzial in, ahi zilzial hi in, tua lai-a chapati nak haih lua mahmah in, chapati pen protein tam lua mahmah, Mangu pan a kivek kibawl ahih ciangin, chapati pum zial in ne nuannuan haih citak a haih in, tua pum sung mahmah hong gol gawp in, ko sang sang zaw hi ve aw, a ti tak a. Tua manin ken ka ta kiang khawng ah zong, chapati ne un, tampipi ne un, na palen zong gol hi, na gol hi uh lo maw. Kin tua pen i Pune ka kah lai uh a, amah tawh om khawm in, amah pen pil mahmah in, kei pen amah tawh kilehbulh pian in, in Pasian hong hawh in a, tun tu ciang dong ding khawm thei nuam mahmah ung. I maw, ka pawlpi mite zong ngai mahmah in, bangmah hi ta leh, en ai bangin, mi pai kawikawi le cin Tulsa te zah zong pha lo, Bowling Green te zah zong pha lo, Michigan te zah zong pha lo. A hiangin a kep cik dan a oi pawl hi ung. In pawlpi mite in lungdam lua hang i siapa, bangbang hi ta leh i khatte kong lam a nga thu gen, i lungdamna in sun an tul ni hong ci uh in, pawlpi mite siapna hi, ka pawlpi mite tungah lungdam hong kohsak hen la, lungdam mahmah hi Pasian, tua pan pang pian aw. Nai khasahna minute 15 na sang. Ina introduction zong sawt maw lo, ai tak ciang a thupi bel sawt mai te maw. Ahi zong ina sermon dangte sang a tom zaw ding a ka bawl in ka sek to ding maw. Hong zahtak mahmah kai men le naupangte an ne nai lo. Lungsim ah hualam bekbek hong khak ding ngaihsut kul ina. Le, u lianpa gen teng, ken bel sia zo ci lo uh cin maw. Dawng kik leng hong sawl lo mahmah ding ciangah, ahi zong kam khat kam nih tawh dawng ding ina tua pen bel. Kei a ding tangthu mah hi. Thupi ka sak pen, Pasian in hong piak dan, khuak pilna hong piak dan kibang het lo hi. Aman thu pawlkhatte pen a kigen tangval ciangte siasia thei lai maw, tuma kum 30 lai, kum 40 laite. Tua bek tham lo ina, ka neu lai kei bangmah theih ma thute man na thei hi. Kei a ding tangthu mah hi. Tua hi ina, kei thu gelh ding bang hi leng, amah ka dong leng tampi tak ka dong ding hi. Ka neu lai thu ka dot ding, ka nu lam nawn lo, ka ute dong, hong thei lo, ka hong thei kawk lo sam ciang. Amah zang thei lo, ka thei lai ka ute nawn nun zong. Amah nong na observe mahmah khat hi ding hi. Dena cihte ken thei lo hi. Khat tua tawh kisai gen leng, ka neu lai ina hong kikona khat pen ka heh suak mahmah. Dal lian sutak uh ci zak kap kei. Pulpit a gen in kilawm kei sam in ai. Tua pen neu lai thuai tak ciang ina maw. Ai, su nei lo pen pen sutak uh kici zak kap maw. Ale. Lungdam mahmah in ah, tua le letsong nong piak uh. Ken letsong lamen ang pai hiat lo in, hih lai-ah Pasian thu gen theih nading hun pha nong piak pen kei nuam lua mahmah. Bang hang hiam cih leh ka sim a ka theihkhiat thute kei te bang mi thei leh a upna uh a khauh tuam kha diam, a kip tuam kha diam cih lunggulhna tawh a gen nuam hi. Tua hi in ah ka upna le ka theihna hong hawmkhia nuam a, kong pai pen no hun le hong pia a, hih bangah kikhop nading nitak sim a na gimpipi uh a hong ngai a, lusupipi a hong ngai a, na om pen uh nuam mahmah ing. Tua bek tham lo, tuni tak ciang hun khat nong pia lai nuam mahmah ing. Bang lai zong ah tuni bek hun sawtsak kei ni in ah, kilang mah maw. Oh. Mawtaw bawl company ten a mawtawte uh a theih theih nading ciaptehna khat nei uh hi. En ni. India gam nong pai leh hih pen mu mah ding hi teh, Tata kici pen, BMW hi na, hih pen Lancia, Volvo cite, Maruti Suzuki cite hi, Fiat, Ford, Honda, Mazda, Volkswagen maw, Toyota, Hyundai, Mahindra, Honda cite hi. Tua mah bangin mawtaw bawl company te a mawtaw tawh a ciamteh bangin ah Pasian in zong a mite ciamteh hi. Bang tawh ciamteh hiam cih leh, Sabbath ni tawh ciamteh hi. Exodus 31 neu 13na pen tuni a i Lai Siangtho simna hi. Ka Sabbath ni pen kei le ka mite kikal ah khang tawntung a ciaptehna ni ahi hi, Topa in ci hi. Hih thu i sim tak ciangin nang le kei i upna hong khauh semsem hi. Pasian ciaptehna ngah dingte i hi ve maw ci i theih tak ciangin i lungnuam hi. Khat vei sim kik ni ve ken ve no. A gol kik kik kei lai ciangin ah, Sabbath ni pen kei le ka mite kikal ah khang tawntung a ciaptehna ni ahi hi, Topa in ci hi. Ezekiel 20na, a neu 20 ah, ka Sabbath nite siangtho sak un, bang hang hiam cih leh kei le note kikal ah ciaptehna ahi hi, Topa in ci hi. Hih pen i Zolai Siangtho sim lai cin hih tawh kibang lo hi. Ken bel a sim a, a tel baih ding a tom theithei kong tel ding maw. Kal khat sungah ni sagihte lakah ni khat bekbek Topa in ama ni ci sese hi. Tua ni pen ni sagih ni hi. Tua hi in ah Topa in ni guk hong pia hi. A ni sagih ni pen amah biak nading amah khawl ni hi. Sabbath ni pen ka ni siangtho ni hi, Topa in ci ngiat hi. Tonzang pa ngen le, Sabbath ni pen ka ni siangtho ni hi ci ngiat hi. Tua ahih manin Pasian a dem tawntung Satan in Sabbath ni pen Pasian ni siangtho, a mite ciaptehna ni hi ci a muh ciangin, ken zong ka mite ciaptehna ni khat phuan ning ci-in a khawl lo. Hih pen tuni a i gen ding ka bawl khat om in, tua dong sim. Sorry. Dena i tenga mai. Ngok. Sorry, sorry. Indianapolis a Zomite a dingah a tua mah bawl kik ngiat ka ve. Sese, hong thupi ngaihsut dan maw. Hong zahtak lua, hong it lua ka hih manin no a dingah a tua mah ka bawl, tuni sang ka bawl thak. Dena pen ka bawl lui ka neih lui hi na. Le, ciang zo ta maw. Sabbath ni pen, oh. Kal khat sunga ni sagihte Nasep theihna ni, hih bangin ah Pasian hong pia hi. Ni guk hong pia, a ni sagih ni pen a lai zangah maw, ci mai ni. Tua hi in ah, Sabbath ni pen ka ni siangtho ni hi, Topa in ci ngiat hi. Pasian a dem tawntung Satan in Sabbath ni pen Pasian ni siangtho, a mite ciaptehna ni hi ci thei ahih manin, aman zong a mite ciapteh nading ni khat phuankhia hi. Pasian in ni khat a tuamseh a om a muh ciangin dawimangpa'n hong phuankhia hi. Dawimangpa zong a tunga patin pil mahmah napi-in, Kum 4000 bang na sawt veve, a hong pilkhiat taktak nading. Ute naute, i Pasian pilna bel lo bang pen pha dek lo. Sunday a kikhopna, Sunday worship hong om pen, AD khit a hong om pah hi. Kum 4000 sung pen, kuaman Sunday na tang kha lo hi. Hello, hello. Kum 4000 sung kuaman Sunday na tang kha lo hi. Ahi zongin ah, 4000 khit tak ciangin ah, dawimangpa in, hih mahmah kei hih bang dan ka om le kei guallel ding hi cin. Amah kibiak nading ni khat hong bawl hi. Aman ama mite ciapteh nading ni khat hong bawl hi. Bangci banga Sunday ni pen sapi ciaptehna ni hong suak hiam, tuni-in kikum ni aw, kitena. Sapi ciaptehna. Ken sapi ciaptehna mah ci lai ing na. Pawlkhat tu lam ciang a sang ciaptehna khawng, ganhing ciaptehna khawng ci hi ciat. Ganhing bel neu sa lua ing. I Lai Siangthote masate in sapi a cih pen thupi sa ing. Sa khempeuh sapi lo a. Ganhing bel i lai zu sa zong ganhing hi maw. Thankik zong ganhing hi. Ganhing bel tam lua, ganhing. Tua i Lai Siangtho pawlkhat ah ganhing peuh ci mawkmawk hi na. Sapi mah ci ni. Sapi ciaptehna. Dan Zila lian 2na sungah milimpi khat om a, hih milimpi in Nebuchadnezzar hun a kipan leitung bei dong huap hi. A lu pan a taw dong en leu cin. BC 600 lai a kipan in ah leitung bei dong hih lim in ah huam bek hi. Tua ciang Dan Zila lian 7na sungah milimpi huap tantan a huap ding, a huap ding ganhing li kipia hi. Tua milimpi huap tantan a huap ding ganhing li kipia hi. Tua pen humpinelkai, vompi, ahi zongin ah kamkei, tua ciang min thei lo maw. Tua bang hi. Sapi cih bang hiam, suak lo ding hang aw. Sapi cih ciangin gamlak sapi cihna hi. Sapi pen ganhing neute sapi kici lo hi. Ganhing dangte sa a sial a nete pen sapi kici hi. Tua ciang ci mai ni. Tua hi na, Dan Zila lian 2na milimpi om a, Dan Zila lian 7na ganhing li om hi. Hih teng pen a kibang veve hi, a gen nop kibang hi, a hun sawt dan zong kibang hi. Ahi zongin ah Lai Siangtho in milim ciaptehna ci nawn lo in, sapi ciaptehna ci-in ah Mangmuhna sung a gen mawk hi. Bang hanga sapi ciaptehna hong kici hiam cih tua sut nuam hi hang. Nidang a i zakzak tawh kibang lo ah, tuni ni teng pan i zawh tak ciangin seminary zo mawk dan kituat ni. Tua hi na, a lu pen Nebuchadnezzar mang a, a lu pen humpinelkai tawh kibang hi. A nihna pen vompi tawh, a thumna pen kamkei tawh, a lina pen samin nei lo ci mai ni maw. Sapi khatna, muvanlai kha a nei humpinelkai ci hi. Hih pen tangthu sut nawn dah ni. Hih pen in Babylon gam BC 605 panin 539, tua kikal a lim lai hi, kumpi lim lai hi. A nihna pen nak guk thum a pet lai vompi khat ci hi. Dena a pet lo pen hong pet mawk tai maw. Nak guk thum a pet lai vompi khat ci. Hih pen in kuate lim lai hiam cih leh Medo-Persia gam BC 539 panin ah 331 kikal hun sung, Medo-Persia te hun neih sung, amau hat sung, leitung bup a uk laitak uh phial hi. A liangko khat lam sang zaw in ah, a lam khat lam niam zaw hi. A sang zaw zong Lai Siangtho zong na kiciat taktak sa in, tua vompi om dan nangawn in a gam mite hong ding dan na gen mawk hi. A liangko a sang zaw cih nangawn in khiatna nei hi. Nena U Lian Pau thugen lai na nia kha ve man. A liangko neu sa kai maw. A liangko neu tak ciang bang ciang, vahui kong a len in ta liangko neu sa kai leng. A tak a leng tua la. Nak guk thum a pet laite pen Egypt in ah tua nak guk thum te lak ah pen, a nihna pen Lydia hi, a thumna pen Babylon hi. Tua hi na, sapi thumna, lutang li nei, a len nading vasa kha li a nei kamkei ci hi. Kamkei pen ganhing lakah hat mahmah hi na, a kamkei hatna bek tawh Lai Siangtho na gen nuam lo. kam kei sangah hat zaw lai, hatna kithuah ahi nadingin ah kha li neisak lai hi. Kam kei pen hat mahmah hi napi in, li kha nih nei lo hat tuam ding, kha li a neih tak ciangin a hatna pen nasia mahmah ci nopna hi. Bang hangin tua lai-in ah kam kei na zang mawk hiam? Dan Sila kiang Pasian kam kei na pia hiam? I Pasian pen a piakhia hi lo hi. Tu lai-in ah kam kei pen sa ganhingte lakah hat pen hi nawn lo hi. Bang hang le a hat zaw khat om pen maw? Cheetah kici ahi ve. Ahi zongin hua hun lai-in cheetah pen Dan Silate omna gam khawng na om kha lo hi mai thei ve. Cheetah na cih leh pen khamtung gam ah zong om lo ding maw, hih khawng ah zong om lo mai thei. Cheetah pen bel Africa gam ah kimu mah ding hi. Tua hi a, mun khempeuh ah i theihtheih dingin ah mun khempeuh ah om ganhing khat tawh Pasian lim na lasak hi. Kam kei, tua kam kei pen Alexander in lim lai hi, mai ni. Alexander lim lai in ah kam kei kipia hi. Tua kam kei lu nei, li nei hi ci ve. A lu lite pen tung gen pak ni. Alexander kumpipa i galkap mangte li a gen nopna hi. Tua hi-in ah, hih Greek te hun pen BC 331 pan AD 198 kikal in, hat mahmah, hau mahmah, thupi mahmah hi manun, pil mahmah hi manun, i Lai Siangthote bang hang Greek lai-in kite hiam cih leh na cin, BC 331 pan AD 198 kikal hi ven. Tua kikal lai Topa Jesu hong piang maw? Tua kikal a Greek lai pen kinak sim mahmah hi. Tua manin Greek lai tua Greek a kigelh hi. Bang hang a Hebrew lai kigelh? A gelhte pen Hebrew mite hi man hi maw? Tua hang a, a gelhte in amau pau bang a theih sam lo na maw, na ci a. Tun ei pau bang kigelh leh, ei Kawlpau theite in Kawlpau zong gelh thei ding a, Zopau theite in Zopau zong gelh thei ding a. Tua mah bangin ah Hebrew pau le Greek lai in kigelh hi. A lina pen min nei lo, a lauhuai mahmah le a hat mahmah sapi hi. Tuni dongin min nei nai lo hi, a min kiphuak nai lo. Leitung bei dongin hih sapi min kithei lo ding hi. Lauhuai lua, tua bang sapi leitungah om lo ahih manin lungsim mitkha om bek hi zen ahi ve. Maw, a taktak a om lo. Nak lauhuai lua. Hih sapi pen a lim na suai nop leh nang zong suai theihna a khuan nei lai. Suai na YouTube a teng to leh a hoih mahmah leh min na lim suai pen hong zang mai thei ve. Kua hiam aw khat in hoih sa ngei, hih pen ka lungsim hong lai a ci leh na zang mai ding uh hi. Hih sapi lina pen leitung kumpi Rome a ci nopna hi. Tua ciangin ah Rome in ah AD 198 panin ah 476 kikal. Hih pen leitung kumpi Rome te hi. Leitung kumpi Rome khit tak ciangin, leitung kumpi Rome panin khalam biakna Rome hong piang hi. Na thei siam hia? Leitung kumpi Rome panin ah khalam Rome hong piang hi. Sapi lina pen ki 10 nei, a hat mahmah, a lauhuai mahmah ganhing hi. En leu cun, a lauhuai dan, kha la nei, ki la nei, a mit bang sanggia guai hi. Ganhing hi napi in, khe li nei hi napi in, mei nei in ah, gulpi zong kici ei zong hi ten maw. Lip khawng zong nei, nak lauhuai mahmah hi. Sikha nei in khecin saupi nei hi. Ki 10 nei hi, ci ve. Tua ki 10-te pen gam 10 hi, a tumin gen pak ni, manlang takin maw. Switzerland gam, Germany gam, Switzerland gam, France gam, Italy gam le England gamte hi a. Tua ciangin ah Portugal zong hi, Spain gam zong hi. Heruli tawh, Vandal tawh, Ostrogoth. Kam matna tawh, kei min zong lam kha zenzen in kawikawi a aw, a kuana pen Vandal, dal lian hi. Vandal, ka tu, ka pu om ve. Hih a ki 10 tengin gam 10 lim lai hi. Tua pagan Rome i cih, leitung kumpi Rome panin ah, tua Rome pen hong kitam kham in ah, tua panin gam 10 hong suak hi. Gam 10 pen i muhsa hi, ciangah tua bang dan hi maw. Ki 10 lak panin ki neu khat hong po to a, ama om ma a omsa key thumte votkhia hi. En le cin lai key thum kivotkhia hi maw. Uk zenzen hi. Computer siam lai leng a key te pen kivotkhia leng kisak ding leng ken tua bawl thei nai lo. Ka bawl kul lai hi maw. A key te pen votkhia ding a lengkhia lai tum nei a tua ciang bawl thei nai lo ka hih manin ah ka siam kul lai hi. Ahi zongin ah tua key sawmte lak panin khat key neu zong piangkhia hi. Tua key neu in key thum votkhia a, a dang sagih om lai hi. Amah tawh giat hi maw. Amah lo key sagih bek om lai hi. Amah tawh key giat om a, tua lakah amah lian pen hi. Ahi hangin a min pen key neu hi sese maw. Ute naute, i min kizui khol lo hi. Nau Tuang i ci zong a khan khin nai lo hi a, zingkhawng teng gol pen mai te hi maw. A min pen Nau Tuang ahi le maw. Lian Neu i ci bang gol mahmah hi ve. Ei hiah Gaimona pen hi lo maw. Tonzang ka thei Lian Neu khat bang America zong pai ngei maw. Lian mahmah hi ve amah pen, a min pen Lian Neu maw ka hi ve. Lianpi ci sang, pawlkhat sang, Lianpi ci sang bawl lai. Tonzang a ko neu lai Lianpi pen tom kik kei in. Neu mahmah. Ai Lian Neu pen gol pen bang se hi. Tua mah bangin hih lai-ah key neu ci zong a key dang teng sang gol zaw hi. A lamdang maw. Le. A kivotkhia key thumte pen Heruli in ah Vandal, tua ciang ah Ostrogoth hi. AD 493 kum in ah Heruli kivotkhia, 530 kum in Vandal kivotkhia hi. 538 ciangin Ostrogoth kivotkhia leuleu. Bang hanga kivotkhia hiam? Hih key neu i deih dan a om lo ahih man uh hi. Key neu in hong khan loh tak ciang, ka thu zui nong uh, hih bang hih bang nong uh, a cih ciangin hih kumpite in mang nuam lo hi. A man loh loh tak ciangin key neu in a galkapte sawl in phial mangsak hi. Tua hangin ah kumpi thum kivotkhia, tua hun pek a kipan tuni ciang dong hih kumpi thumte ding kik nai lo hi. Zen mawk maw. Key neu pen in sapi lim lai hi a, sapi cite ahi hi. Sapi in Roman Catholic lim lai hi a, Pope ahi hi. En o le i theihsiam nading ah, key neu equal to, ci khawm ni le, key neu equal to sapi. Sapi equal to Roman Catholic maw. Roman Catholic equal to Pope ci ni le. Tua hi, ahih leh key neu equal to a tawpna ah i bang a Pope a cihna mah i bang maw. Tua hi, hih teng pen a kibang ahi ve. Hih teng i gen, khat i gen a, a vek khempeuh ah a kibang vek hi. Key neu te le, sapi te le, Roman Catholic te le, Pope te le a kibang vek hi. Pope equal to Roman Catholic hi mai hi. Roman Catholic equal to Pope hi. Key neu in mihing bangin mit nei hi, ci ve. Tua ciang mihing bang mah in Pasian gensiatna kam pau phau phau hi, le ca kam nang kun a pau ciang phau phau le kilawm maw. Noptuak a diak hi, kihtak nei lo hi, pau ziahziah le hi. Key sawm equal to leitung kumpi gam sawm cihna hi. Key neu equal to leitung kumpi gam plus biakna gam hi mawk hi. Key sawm pen bel leitung kumpi gam bek, biakna lam tawh kisai lo maw. Tu laitaka America gam zong biakna gam hi nai lo. India gam zong biakna gam hi lo. In Kawlgam zong biakna gam hi lo. Ahi hangin ah a lamdang mahmah khat pen Kawlgam in Minister for Religious Affairs nei in ah, tua Minister for Religious Affairs in ah religion, biakna lamte zong sai, sai peuhmah lo in, huhna pia ngei lo in, Buddha bata te bek pia, a diktak bek a taya het lo ahi ve, Kawlgam bel. Minister for Religious Affairs cih leh tua ministry in ah a gam sunga biakna khempeuh a kibang a et ding maw. Kuamah a tuam a, a sang zaw et tuan lo ding. Kumpi sung tawh pawlpi kuamah biakna a panpih lo ding hi napi in, amau bel Buddha bata pen a kilangtan panpih ziahziah lel hi, ci mai ni maw. Tua hi in ah, key sawm pen leitung kumpi gam sawm hi. Key neu pen leitung kumpi gam le biakna kigawm hi. Key neu in kumpi gam thumte zung bawh zo hi. Gamte sim nading amah le amah in galkap nei hi. Mihing mit tawh kibang mit a nei, mit a pil kilkel, ngaihsutna zong nei hi. A ngaihsutna zong cim hi. Mi thuzawh mahmah hi. Key neu pen kua hi a, bang hi mawk hiam cih kan khen hi. Hih lai-ah ei Seventh Day te gen zenzen lo. Historian te bang ci hiam cih leh, out of the ruins of the Roman Empire, there gradually arose a new order of states whose central point was the papacy, ci hi maw. Tua in ah Rome pen pagan Rome, kumpi Rome hong tuk tak ciangin tua kumpi Rome a tuk a sia panin ah kumpi dang khat hong dingto a, tua hong dingto pen Papal Rome kici, papacy kici hi. Kineu pen kuamah dang hi loin Pope hong piankhiatna phungpi hi. I theisiam ta hia? Vatican pen ci mai ni. Tua leh Pope pen koi om a le, Pope i thana cu koi lai le? Vatican maw. Tun Vatican ci pah mai ni. Vatican pen biakna phualpi bek hi loin leitung kumpi gam khat hi cih pen tu ciangin hong thei hi. Nikum May kha in ah gam 166 in leitung kumpi gam khat hi ci theihpihna in a palaite uh sawl hi. Vatican ah leitung gam 166 te in ah ambassador te koih uh hi maw. Tua lai-ah Vatican aw, nang pen leitung kumpi gam khat na hi hi cihna hi. Vatican pen koi a om a le, Rome khuapi sungah om ahi ve. Rome pen khuapi khat hi napi in Italy gam sungah a khuapi pen uh Rome in, Rome khuapi sungah Vatican khat om in, mun khat in golkhol lo. Tua pen leitung kumpi gam khat in kingaihsun hi. A mun pen neu mahmah hi a, hangin a nak powerful mahmah hi. The head of the papacy is the Pope maw. A kiphatsakna kampaute bangbangte hiam, Pasian min a gensiatnate bangte hiam en dih ni. Dan 7 lian 7 neu 25 tampi tak gen hi. Khatna, tua kineu in Pasian demin Pasian min gensia ding hi. Ute naute, Pasian min bangci kigensia ta le, Pasian min gensia thei lo hiam? En mu ngei lo hiam maw? Pasian pen mihing bangin ah piakphuakte, phelphuakte, phempamte ci thei diam? Na ci hang Pasian a ding bangmah hi lo hi. Mihing kam tawh gensia thei tawpin Pasian gen le cin zong, neng ci zong Pasian heh lo ding hi. A hehna ding om lo hi. Maw, Pasian heh lo ding hi. Pasian gensiatna pen bang dang hi lo in ah, i kampau pan hi lo in ah, Pasian hihna i tuh sawm ciangin ah tua pen Pasian gensiatna hi. Dawimangpa bekin hih bangin kampauna nei ngei khin hi en uh. Vantung dongah ka kahto ding a, Pasian aksite tungah ka to kawm ka sangkhan ding hi. Saklamah ka tu ding a, sangpenpa ka bang ding hi, ci hi. Tua hi a, sangpenpa ka bang ding hi, Pasian ka bang ding hi a ci ngeipa pen dawimangpa bek hi. Vantung dongah ka kahto ding a, Pasian aksite tungah ka to kawm ka koih ding hi. Saklamah ka tu ding a, sangpenpa, bawlpa Pasian tawh ka kibang ding hi, a ci ngei pen dawimangpa bek hi. Tua dawimangpa kampau pen a pau khat om hi, ya, en leng. Pasian min bangci gensia leh, amah bek in a ngah ding a kilawm, amah bek i hihna i va neihpih sawm ciangin Pasian min gensiatna hi hi. Bangci gensia tu hiam? Pope pen lian lua, thupi lua ahih manin mihing bek hi cih ding kilawm lo hi, ci liang ahi ve ua. Mihing bek hi cih ding kilawm lo hi. Amah pen Pasian hi mai hi, ci uh hi. Pope in lukhu cial thum nei khat khu hi. Tua in amah pen vantung, leitung le leinuai kumpipa ahihna kilangsak hi, ci uh hi. Vantung kumpipa, leitung kumpipa, leinuai kumpipa zong ahihna kilangsak hi, ci uh hi. Pope pen hih leitunga kumpi lian pen hi a, kumpite kumpi hi, ci uh hi. Pope pen vanglian lua ahih manin Pasian thukhamte khel thei in hilhcian thak thei hi, ci hi. Ngaihsun lo. Pasian thukhamte khel thei in a uh le hilhcian thei maw? Amah hilhcianna pen a kizui ding dan in tuak hi. Pope pen Jesu Khrist tanga dingpa bek hi loin amah mah mihing taksa kituam Christ ahi hi. Lai Siangtho sunga Jesu kilawhna min khempeuh pen Pope kilawhna min hi. Neu lo maw? Hih pen Pasian min gensiatna hi. Pope pen hih leitunga thukhen lian penpa hi hi. Amah pen Jesu Khrist tanga dingpa, Jesu aiawhpa hi hi. Amah pen kumpite kumpi, topate topa ahi hi. Na siam aw. Mihing napi in kumpite kumpi, Topate Topa i va ci ding pen ti mahmah hi. A nihna, kineu in sangpenpa mi siangthote do in that ding hi, ci hi. Dawimangpa in kineu zangin Pasian pawlpi nakpi takin do hi. Mihingte kivaipuakna khempeuh lakah Rome pawlpi zah a mawhna nei lote sisan suah kipawlna leitung om nai lo hi. Hih lai-in zong Second World War lai-in mi tampi na that hi. Jews te na that hi. Teng 60 that hi. Ahi zongin hih Rome pawlpi in ah Dark Ages hun sunga a mi thah pen uh teng 60 hi lo in ah teng tul i ci dia, million za maw, teng tul na that hi. A bawlsiatna thuakte thuakna pen mihing ngaihsutna in zo lo hi, ci. Tua ahih manin i mai-a om ding Jakob lungkhamna i cih pen a beisa hun a a tungsate tawh genteh kigenteh zo lo hi, ci. Na Lusia te pau le rapthlak lo huai lua, lipkhat huai lua ahih manin mihing ngaihsutna lut thei lo hi, ci khop hi. Hua hun lai-a te sangin ah na sia zaw ding hi, ci hi. Tua pen hih bang mawkmawk tawh kipalsat zo ding lo hi, ute naute aw. Ei tua gimna, Jakob lungkhamna palsat sawmten a tua hun ma-in ah thai na la khol kei leh a hun ciang palsat zo lo ding hi hang. Hih kineu in amau hilh bangbang a um lote that ziahziah uh hi. Tangthu gelhna laibu pana kimu danin mihing awn 100 valin sihna thuak hi kici hi. Padang nong mu kei na he. Lang hi lam tawh bang pai cu mai ve. Nong mu thei ve na. Oh, suang lo lo ya. Tuma mai ma. Ong gen pa lo, ken ma ma kha lo. Tua zong ci thei mai lo maw. Tu gen ta ma u dan na ni thei sa maw. Kum 1260 sunga a mi thah pen uh kituat ciangin awn 100 val hi kici hi. Tua pen i tuat ciangin a tomin gen leng, ei tuat nen in thuam kei sam in, kum khatin mihing 80,000 bang a kithat hi ngekngek hi. Kha khatin mihing 7,000 tang bang kithat hi. Ni khatin mihing 200 val kithat ngekngek cihna hi. Ni khat a 200 that, tuni a that 200 that, zingciang 200 that, thaiciang 200 that, January ni 1 a pan December ni 1 dong 200 that. Tua bang a that in kum khat bek hi lo, kum nih zong lo, kum nga zong lo, kum 10 zong lo, kum 100 zong lo, kum 1000, kum 1260 sung. Ni khat in 200 ta that ngiatngiat lecin tua zah bang hi ciang a mi thah pen a tawm loh ding dan. Tua ahih manin leitunga kipawlnate lakah sisan suah tam penpen amau hi kici hi pawl, kipawlna kineu pen ci mai ni tung gen le maw. Tua ciang a thumna, kineu in hunte khek sawm ding hi. Dan Sila lian 7 neu 25 gen pen mah hi lai hi. Na khempeuh piangsakpa vanglian Pasian bekin hunte khel thei hi. Ahi hangin kisamsa lo ahih manin tua bangin khel ngei lo hi. Pasian in leitung a piansak ma-in ah Sunday, Monday panin ah Saturday ciang ding pen a koihsa hi. Pasian in Lai Siangtho sungah ni masa pen ni pen bang ni hiam cih i calendar te tuni nong kician thei lai hi maw. Ni masa pen ni pen Sunday mah na hi lai hi maw. Tua pen pawlkhatte tu lam ciang kipilsak mahmah in ah Monday a pansak in ah Saturday pen a gukna koih uh hi. I mobile ah te zong hi mai lo maw. Mobile ah calendar teng zong en leu cin Saturday pen a gukna i se hi. A sagihna pen Sunday na i se ding hi. Tua zong buaihuai mahmah hi. Ahi zongin Pasian in leitung piancil a bawl in ah Sunday pen ni masa pen ni hi a, Monday pen ni nih ni, Friday ni pen ni guk ni hi in ah, Sabbath ni pen ni sagih ni hi. Pasian in tuni ciang dong khel nai lo hi. Bang hang hiam cih leh a theikhol Pasian in kisamsa lo ahih manin khel themthum dingin na koih lo a, khate bawl pen tua pen koih suak lel hi. Kineu in Pasian biakna ni Sabbath ni pen Sunday tawh khek sawm hi. Hih a gelh lai-in khek sawm hi a, tuni hun ciang bel khek sawm hi nawn lo, bang ci a leh khek khin hi lai maw. Dan cidang hi lai, a gelh lai-in khek sawm hi ci ve. Dan cidang a gelh lai pen BC 600 lai hi ven. Tua lai-a hih thute om nai tek lo. Amau tel zo mahmah lo ding. Tua hi in, tua hun lai-a khek sawm pen hun hong bei toto in ah khek khin ta. Tun ei pen a khek laitak, a khek khit hun a om hi ta hi hang. Leitung pian ma pek a kizom to ngekngek Sabbath ni biakpiakna pen kineu in Sunday ni hong khek hi. Tuni a leitung bup phial in Pasian biakna ni a kizang Sunday ni pen kineu khek ahi hi. Kineu khek ahih manin tuni kikhawm hi lai mi za bek phang, zing ciang hi lai-a dim ziahziah ding uh a, la kisa ziahziah ding hi. Tua mite in kineu khek ahi lam thei le uh aw. Tampi tak ei kiang pai nai thei uh hi. Ei tavuan pen kineu khek ahi lam i theihsak ding hi. Ahi zongin haksa mahmah hi. Zawhngeu, zusa zawhngeu long awksak ding tawh kibang hi maw. Zusa honte in ah zawhngeu hong pai ciang khat a hong petlum pahpah in, zawhngeu hong pai ciang a theih nading in ah long awksak ni ci-in kikum a, ha ha ha, hi mai ei ci, khut beng ngeingai kei lawm mahmah uh hi. Ahi zongin kua in awksak ding a cih ciangin ah a awksak ding om lo zel hi. Bang hang hiam cih leh tua long awksak ding a pai pen na petlum pah lian mawk ding in ah a awksak ding om lo hi. Tua mah bangin eite zong hangsan takin ah Pasian Kha Siangtho panpihna tawh gen hi leng mi tampi takte in ah hong thei ding. Ahi zongin ei dam sung thei zo pak khenteh, mi hahna tawh thei zo lo ding ahih manin a theih ding hun khat hong tung ding, tua pen den ciang gen lai ding hiam. Ei tangin amau mah hong pulak hi ding uh hi. Sunday ni a kikhop pen Catholic pawlpi phot ahih manin Catholic-te upna tawh bek kilcian thei ding hi ci uh hi. Siangtho takin gen uh hi. Sunday ni a kikhopna pen Lai Siangtho a om kei, Catholic-te phuat hi ci ngiat uh hi. Amau zong ci ngiat uh hi. Hangsan taka ci uh hi. Ahi hangin ei Protestant dang a dangte bel thawhkik ni khawng ci mawngmawng in paulap tuamtuam gen in, Paul in ah sumpi zong na kaikhawm un, tua leh kong pai ciangin maw kaikhawm kul lo ding cih khawng, Sunday tak nai lo hiam khawng ci mawngmawng uh hi. Tuate Roman Catholic te na thei khin lua uh hi. Tuate hangin Sunday tak nading om peuhmah lo hi ci bang na mu uh hi. Lai Siangtho bup a kipatna pan a tawpna dong na sim hangin kal khat sunga ni tawp ni a Pasian biakna panin ni masa pen ni a Pasian biakna ding thu na mu kei ding hi. Sabbath ni pana Sunday ni a Pasian biakna ding thu na mu kei ding hi. Lai Siangtho sungah om lo hi, amau ci uh hi. Protestant hi ung ci napi a Sunday a tang teitei ten Sunday na tan nading uh a thu om lo hi. Saturday ni a na kikhop ding uh ahi zaw hi ci ziau ahi ve. RC ten Saturday ni a na kikhop ding uh hi zaw hi ci hi. Eite in Sunday i tang hi. Bang hang hiam cih leh Roman Catholic pawlpi in Laodicea a khawmpi li veina ah Saturday ni thupina teng Sunday ah khek uh hi. Tua bel amau ci hi. Amau a ding pan siang hi. Ahi zongin Pasian ni pen Sabbath ni panin a Sunday ni a khek ding pen mihing in thu nei lo hi a ci ve pawl maw. Pasian lo ngal in khek thei lo ding hi. Pasian in a khek lo ahih manin ah i nipi ni pen leitung piancil a kibawl nipi ni mah tuni dong Pasian nipi ni lai hi. Pasian Sabbath ni, Pasian khawl ni lai hi. Tuni ciangin Seventh Day SDA te cih lo Protestant om nawn lo hi. Liante keng lai ni. Oh, sorry. Saturday ni tanna panin Sunday tanna ah i kheng hi ci uh hi pen. Catholic Universe Bulletin, August 14, 2012 kum hi. Lai Siangtho hilhna bang bek zui ung a ci Protestant ten Sunday a tan nading thu om lo hi ci leuleu hi. Tua ciangin ah, in this matter, the Seventh-day Adventist is the only consistent Protestant. Sabbath le Sunday tungtang ah Protestant taktak ahite pen Seventh Day Adventist te bek hi ci uh ve, Catholic ten. A dangte bek ka nungzui le lute. Ko nial a na pai kei uh hangin, ko nial a biakna tuam na phot uh hangin, biakinn tuamtuam na bawl uh hangin, ka nipi ni bang zatpi hi uh teh ci hi. Catholic ten zong hangsan takin hih bangin le kisa thei takin na gen uh hi. Hih pen Catholic te a kammalte pen Catholic te kammal hi a, a genpa pen Catholic hi tuan lo hi. Hih pen a kineih mai maw, mi in i tel baih nadinga kibawl hi. Our beloved Father, Pope Leo XIII said, "We hold upon this earth the place of God Almighty." In mahmah uh Pope Leo 13na in hih bangin ci hi. Hih leitung a vanglian Pasian dinmun a om i hi hi. Hih tengin ah dena buai nei gen teng pen maw, hong kihel bek dei teng maw. Hih thugenpa pen Catholic zong hi tuan lo hi. Ahi zongin ah i gal le ciangin Catholic dan a amau a kammal pen a kiphuak hi lo in ah a omsa Catholic te kampau tua pen a kigenkhia hi. Pope Leo 13na pen hih pa hi. Our beloved Father, Pope Gregory VII, said, one, that the Roman Church was founded by the Lord alone. In mahmah uh Pope Gregory sagihna in zong hih bangin ci hi. Roman Catholic pawlpi pen Topa bek i phuhsa hi hi ci uh hi. A ci ding mah lo maw maw. Amau Roman te pen Topa pui kei ci mawk le uh bang ci ding. A pawlpi pen Topa pui hi ci uh ei ve. Pope Gregory VII pen hih pa hi. Pontiff alone is justly called universal. Three, that he alone can depose bishops or restore them. Roman Pontiff pen leitung bup tanga ding pa hi. A ut le bishop te tawpsak thei a, a ut le a tawpsa pen koih kik thei hi, la kik thei hi ci hi. Four, that all princes should kiss the feet of the Pope alone. Five, that it is lawful for him to depose emperors. Hih lai mun ah kumpite kumpi ahihna uh a kilatsakna maw. Kumpi suak dingte Pope i khete a tawp masak ding uh ahi hi ci ve. Pope in a ut le kumpi liante, kumpi lian ci ciangin ah emperor te hi. King pen kumpi bek hi maw. Emperor te pen kumpi lian. Kumpi liante a kumpi hihna uh panin tawpsak thei hi ci ve. Nang pa ka deih bang om kei ta tawp bawk ci le pen zom thei nawn lo mawk ahi ve. Tua dan hi. Six, that his sentence ought not to be reviewed by anyone, and he alone can review the decisions of all. Seven, that he ought to be judged by no one. Ama thugensate kuamah in phel thei lo ding hi. Ahi hangin aman midangte thugensate phel kik thei hi. Sese maw a liat dan. Kuamah in a tungah thu khen thei lo ding hi. Amah pen above the law ci nai ve maw. Thukham tungah om hi. Kuamah in amah tungah kuamah in thu khen thei lo ding hi ci. Eight, that the Roman Church never erred, nor will it, according to Scripture, ever err. Lai Siangtho hong hilh bangin RC pawlpi in khial ngei lo a, khial ngei lo ding hi ci lai hi. I have repeatedly offered $1,000 to anyone who can prove to me from the Bible alone that I am bound to keep Sunday holy. There is no such law in the Bible. It is a law of the Holy Catholic Church. Lai Siangtho sung buakah Sunday tat nading thu hong lak thei na om uh leh dollar 1000 hong pia ning ka cih pen sawt mahmah khin ta hi. Tuma kum 100 lai pek a ci uh ve. Amau tuma kum 100 lai dollar 1000 tam diam, tam mahmah dei ve maw. Tuna hong lai dollar 1000 in na tampi lei thei lai se. Tua hun lai tuma kum 100 lai pek a ci uh hi na. Tuni ciang dong tua dollar 1000 a la ding kuamah om nai lo hi. Bang hang om lo a le? Lai Siangtho a lak thei lo hi mani. Tua thawhkik ni hi a cite zong va lak le uh lawmten. Hih hangin Sunday tat nading om kei na ci ding uh hi. Tuni ciang dong kuamah in tua dollar 1000 pen ngah zo nai lo hi. Bang hang hiam cih leh hih bang pen Lai Siangtho sungah om vet lo hi. Hih thu pen Roman Catholic pawlpi phuat liauliau ahi hi ci uh hi. The Bible says, Remember the Sabbath day to keep it holy. The Catholic Church says, No, by my divine power I abolish the Sabbath day and command you to keep holy the first day of the week. Kician mahmah lo hiam aw. Lai Siangtho Sabbath ni siangtho takin na tan ding phawk in ci. Catholic te bel hi lo e. Ka thuneihna tawh Sabbath tanna ka beisak a, nipi kal sungah ni masa pen ni tang dingin thu kong pia hi ci. Nipi kal sungah ni masa pen ni bang ni a le? Sunday maw. Ni sagih ni pen bang a le? Sabbath ni maw. Tua hi na. And lo, the entire civilized world bows down in reverent obedience to the command of the Holy Catholic Church. En un, leitung bup in Catholic thupiakna zahtak in, zahtakna thumanna tawh pawlpi thupiakna a kun uh hi. February 18th, 1884. Aw, tua bangin ah, nambat lina, kineu in thukhamte khek sawm ding hi. Dena pen hun hi ven maw. Hun khek ding hi, hun khek hi ni. Sabbath ni a Pasian kibia pen Sabbath ni pan bia lo in ah Monday a biasak hi. Bang hangin ah, kineu bawl hangin tu hun ciangin ah leitungah Khristian 100 a kici lakah 98 ci mai hiam, te in ah Sunday ni-in Pasian bia uh hi. A site guakguak pen billion 1, 1.2 billion hi lai hi. Khristian dang teng pen billion 1 a pha dektak hi. Amau thu nei mah lo ding maw. Khristian teng khempeuh ah amau pen 60% val mawk uh hi ve maw. Kineu in thukham sawmte khek sawm ding hi, en ni. Thukham i cih ciangin Pasian thukham cihna hi. Bangci khek uh hiam? Thukham nihna paikhia uh hi. Thukham nihna Sabbath pen Sunday in kheng uh hi. Thukham sawmna pen khen nih suah in, khen nih suah uh a, khen khat pen thukham nambat kuana ci uh hi. A dang teng pen thukham sawmna ci uh hi. Na mu ngei uh hia? A si biakinn ah kikhawm ngei na mu hia? Na mu ngei uh hia? A taktak ahi ve hi pen. Ei pawlte na gen ziahziah, pastor te gen pen a taktak hi. Amau thukham 10 lakah en lecin, thukham nambat khatna keimah lo nga Pasian dang nei kei in cih pen om hi. A nihna om lo in ah, thukham nambat nihna Topa Pasian min zahtak in ci om ahi ve. A thumna, remember the Sabbath day to keep it holy. Tua ciang bel om zawzen ahi ve. A hiang tua Sabbath ni pen Saturday hi lo, Sunday hi se maw. Thukham lina pen na nu na pa zahtak in. Thukham ngana pen that kei in. Thukham gukna numei pasal mawhna bawl kei in. Thukham sagihna gu kei in. Thukham giatna zuaute cipang kei in. Thukham kuana na vengte, na vengpa zi deihgawh kei in. Thukham 10na na vengpa neihsate deihgawh kei in. Original a Pasian thukham 10 pen khen nih suaksak in, tua pen kuana le 10na suaksak uh hi. Hih bangin Pasian thukham kheng uh hi. Sapi ciaptehna pen Sunday tanna hi. Sapi ciaptehna pen 666 hi lo a, Aadhaar card, India gam ah Aadhaar card ka ci khat om ahi ve. Identity card maw, India gam bup ah kibawl in ah, computer tawh kisim thei ding a kibawl in maw. Tua bek kizang ta. Nidang lai in ah, lamnute pawl om lai in ah, bang hiam, driving license kinei in ah, tua pen kisang nawn ve lo, galkapten sang nawn, en nawn, en nawn lo. Hong lak vet ken ci le ve. Mawtaw hawl taktakte bel tua bel lah lo thei lo hi in ah. A tua ban pan a, Aadhaar card ci in ah, mahpungten, India te mahpungten ci ding maw. Tua pen kibawl hi. I America pen Social Security number kinei hi maw. Tua pen sapi ciaptehna hi zenzen lo hi. Hih Aadhaar card hong kibawl ding in ah, Mizo gam ah mi tampi takin hih pen sapi ciaptehna hi ding hi cin bawl nuam lo hi cin om ahi ve. A bawl nop loh laitak a amau sapi ciaptehna a na nei nei hi mai thei maw. A theih loh man uh hi in ah, sapi ciaptehna pen bang hiam cih theih kul hi, ute naute aw. 666 pen zong sapi ciaptehna hi lo hi. Bang khat sa dia le, zo dek ta. Bang hun ciangin Sunday tanna pen sapi ciaptehna hong hi ding hiam? Leitung kumpiten mi khempeuh in Sunday tan nading thukham Sunday law hong suah ciangin Sunday tanna pen thapi ciaptehna hong pan ding hi. Sunday law hong suah ding pen ngaklah huai hi. Sunday law hong suah ciangin Sabbath pen Pasian nipi ni ahi lam a thei ngei lo tampi tak hong thei ding uh hi. Sunday law suah ciangin hehpihna kongkhak kikhak nai lo hi. Sunday law khit bang tania Pasian ah hehpihna kongkhak kikhak pan ding hi. Hehpihna kongkhak khit ciang bel bangmah kilamdang nawn lo, bangmah kipiangthak thei nawn lo maw. Tua hi. Sunday law tung mengmeng dia thu i nget ding hi. Pawlkhat ten Sunday law tung dia leh thu ngen ni peuh ci maw. Tua bang di lo hi. Sunday law tung tun nading ah thu i nget ding hi. Amen. Cu. Kuate in sapi ciaptehna ngah ding uh hiam? Nang bang. Nuam bang maw? Nui zong nong kei pah ve le. Nui lai veve. Kuate in sapi ciaptehna ngah ding hiam? Ci. Sunday tan ding thukim mah ing ci-a a tang khempeuh in sapi ciaptehna ngah ding uh hi. Sunday law hong om hun a kipan in ah, Sunday tangte in sapi ciaptehna ngah ding uh hi. Sapi ciaptehna koi lai-ah hong kipia ding hiam? Aha, koi-ah kipia ding a le? Sapi ciaptehna pen tautam tung le taklam khut tungah hong kipia ding hi. Lawmte na cih pen uh mahmah hi. Tautam tung le taklam khut tungah hong kipia ding hi. Microchip zanga hong kipia ding hi lo hi. Maw, pawlkhat in ah computer tawh i tautam khawngah hong thun ding uh hi. Ci maw, hih bang dan ah bawl ding zong sa uh hi. Hih bang hi lo hi. Nambat 666 i tautam tung khawng gelh ding sa mawk uh hi. Hih bangin kigelh lo ding hi. Tua ciangin ah barcode i cih khawng maw, computer sim thei dingin ah tautam tung khawngah kigelh ding sa uh hi. Hih bang hi lo ding hi. Tua ciangin ah sapi ciaptehna pen Israel a om Sabbath tangte in a ngah thei, a ngah ding uh hiam? Ngah ding uh hi. Amau bel Sabbath tang mah uh hi. Ahi hangin amau sapi ciaptehna ngah ding uh hi. Bang hang hiam cih leh, zan nitak a gen bek zong bang le, tua pasal le pasal kitenna, numei le numei kitenna khawngah amau a phal tek a mai beuh a, incest ci-a, unau, innkuan sung member-te kitenna lo mawhna hi kei cite Israel-te lai beuh a. Amau laibu ngiat ci mai ni, amau i cite na ei a lung veve, ei a hi zaw cin tu, tu ciang ei a hi zaw ina. Amau zong neihpih cin yang le le heh peuh nuam cin maw. Lai Siangtho sungin a phal loh pen amau phal mawk hi. Tua hi a sapi ciaptehna pen hih bangah khut tungah kipia ding zenzen lo hi. Pawlkhat ten i khut tungah 666 khawng kigelh in, mun khat peuh pai ciangah maw, hiah swipe, i card-te i swipe dan khawng, ahih kei leh kongkhak gei-a i cih dan khawng maw, tua ding khawng sa uh hi. Hihte zenzen lo hi. Tua ciangin ah, i Judaism-te ciaptehna, hih pen bang David bang ci lo uh. David Star maw? David Star zong hi lo hi. Pawlkhat ten David Star zong pen sapi ciaptehna hi ci ve uh a. Six lines, a line-te guk om hi. Six point, a dawte le cin point guk pha ding hi. Six triangles, triangle guk tak pha hi. Tua ahih manin hih pen 666 ci uh hi. Hih zong the mark of the beast hi zenzen lo hi. Sapi ciaptehna hi lo hi. David, hih mah hi, sapi ciaptehna pen, en uh leh, taltang tung le taklam khut tungah kipia ding hi. Bang hangin taltang tungah ciaptehna kipia ding hiam? Tua taltang tungah ciaptehna kipia pen i computer ten sim thei lo ding hi. Leitungah mipil ten pen ten zong sim thei lo ding hi. Bang hang hiam cih leh, taltang pen i ngaihsutna, i thukhensatna, i khuak omna hi a, hih lai in Sunday tang mah ni ngei ci-a ngaihsutna pen hiah om hi maw. Tua ahih manin ah i khuak en leu cin, frontal lobe ci-a, i tal, hih a mai lam a i taltang a om pen tawh thu kikhensat hi. Tua hi a, Sunday law hong tun tak ciangin nang tang ding maw, tang lo ding cih pen siangtaka ngaihsut hong kul ta ding hi. A tang bang, tang la bang, tang lo la bang ci om thei nawn lo ding hi. Maw, a nih a tang khawmte zong om thei khol lo kha ding hi. A pat ci lam in om mai thei maw. Ahi zongin a nunglam hong khauh mahmah tak ciangin death decree, sih nading dan khawng hong piak uh hial ciangin maw, i gamtatna khempeuh hong kiancip ding a, Sabbath ni zong kikhawm thei khol nawn lo ding hi hang. Tua hun ciangin tulai-a i pai ngam lohna gammang laka khuahawmte khawng ei pai nopna mun mai thei hi. Tua hun ciangah tua mun pai thei dingin ah Pasian in lungsim hong pia ta hen. Tua hi lo a, thuak ngam zenzen keng e ci-a khuapi sunga om a telte pen a kamsia dingte hi. Tua ciaptehna pen muh theih dingah kipia hi lo hi. Sapi ciaptehna pen kimu thei lo ding hi. Mihing in a muh theih loh hangin Bawlpa Pasian in mu thei in sim thei hi. Bawlpa Pasian bek hi lo, a vantung mite zong mu ding, mu thei ding hi. Pasian le vantung mite bek in sim thei ding uh hi. Topa aw, nangmah in ka ngaihsutnate gamlapi pek panin na thei hi cih pen na thei a, tua pen tua hun ciang kizang ta ding hi. I Topa in i ngaihsutna, i thukhensatna pen gamlapi pek pan amah tokhom pan hong thei ding a, tua ngaihsutna neite, ama dingah thukhensatna neite ciaptehna pia dingin a vantung mite sawl ding hi. Sunday tang mah ning e ci-a lungkim taka ngaihsunte vantung mi in a taltang tungah ciaptehna. Ciaptehna i cih ciangah ciaptehna taktak hi lo, tua pen vantung mi in thei ding cih nopna hi maw. Tua mah bangin ah Pasian nipi Sabbath ni mah tang ning e, ka si le si ning ci-a Sabbath ni mah tang a sawm tentante pen in Pasian ciaptehna, the seal of God i cih pen maw, Pasian ciaptehna ngah ding uh hi. Lampi tungah tai mawtaw khempeuh a uk zo ding, a sai zo ding computer mihing in a bawl thei leh, Pasian in mihing khempeuh ngaihsutna thei thei mah in teh maw, zan in gen khin ta hang maw. Hih leitung hi mi hi zah taka om lawmlawm, billion 7 val hi ta. Tua hun ciang billion bangzah kha ding hiam? Billion gen zong i phak mel kithei lo hi. Tam mahmah, billion cih ciangah million 1000 ciangah billion 1 hi. Million 7, billion 7 ciangah million 7,000 cih nam lai leitung population pen maw. India te guakguak million 1000 val, Sen te guakguak million 1000 val, American te pen million 400 val maw. Ci mah leitung bup a mi khempeuh kigawm ciangah million 7,000 val hi. Tua hun ciangah 8,000 zong pha mai thei hi. Tua khempeuh i ngaihsutna a thei ding Pasian hi. Na up zawh kei leh tua GPS te na sin in maw, ci mai ni. Lampi tungah taite aw, hih lai-a mawtaw khempeuh pen GPS in control thei leh, leitung a mi khempeuh pen Pasian in control, Pasian hong thei mah sin teh maw, ci pen kithei hi. Sapi ciaptehna bangci bangin kingah ding hiam? Aw. Sunday ka tan sasa hi ven, tang suak mah ning e, ci-a Sunday tan nading thu khensatna i neih ciangin sapi ciaptehna hong suak pah ding hi. Tulaitakin sapi ciaptehna kingah nai lo hi. Pasian ciaptehna zong kingah nai lo hi. Ahi zongin tua hun cianga i om ding dan deih a tua kisa kholkhol hiam? A hang hiam, bang hang hiam cih leh maw, zan khat thu in a kikhel thei lo ding hi. Pawlkhat in bel ka ut ka dai nop ni in ah, Topa Jesu pai kuan ciang piangthak ning ci. Tua banga piangthak pen ei hih thei ziauziau le bel hi mah ni maw taw. I ut ut in om ni. I ut ut in om leng tua hun zong tung kha lo in si kha mai ni mate. Mi tampi tak a ut ut a omte si takpi uh hi. Si pahpah uh hi. Ut ut a zu dawn, ut ut a zatui kisunte pen kum 25, kum 30 zong pha lo in ah si pahpah lel uh hi. Tua banga si ding Pasian hong phal nai lo, a min ei teng kidawmsak hi. Bang hangin tuni Sabbath tang i hiam? Hua hun hong tun ciangin i theih loh kalin i tungthu kikhen hen la, mihingte a hing laite thu kikhen ciangin ah, nang zong kei thu kikhen hen la, hong kikhen khit tak ciangin mawhna mahmah ka bawl nop kei leh Halleluiah, mi siangtho ding hi ta ngei. Ahi zongin ah, necktie tawh bang tawh, Lai Siangtho tawh om napi in mawhnopna bekbek ka neih ten kei mawk le maw? Alas, ci mai ding hi maw? Pasian ciaptehna ngah lo kha ding hi. A siangthote na siangtho lai ta uh, a ninte na nin lai ta uh. En un, keima lam kong pai hi, Topa'n ci ding a, van biakbuk pan hong pai khia ding hi. Tua hun ciang kikhen thei nawn lo ding hi. Tua hun pen cik ciang tung ding hiam thei lian lo ahih manin ah, Tua mah in ah a kithawithawi hi hang. Pasian ciaptehna i ngah nading a tua kithawithawi hi hang. Tha a la kholkhol hi hang. Lungsim a khensatna bek hi lo a, a taktak a zong khawl ni a zang a Pasian biakna ni a a kizat ciangin taklam khut tunga ciaptehna hong hi pai hi. Tulai in ah i mobile te ah, bang Sabbath ci a le, Happy Sabbath ci a, Happy Sabbath kong ci a, pawlkhat ten mobile tungtawn na taklam khut kong len hi. Hong bang ci le ta le, a thu bek ang len ahi ve na ci a. Zing ciang Sabbath hi ding hi ta manin ah, leitung bup a om thu um khempeuhte aw, na taklam khut kong len hi. Bang hang hi ve lam khut hong len lo a le? Hih sapi ciaptehna zong taklam khut tung kipia ding ci sese hi. Bangci banga taklam khut tung kipia ding hiam? I lungsim in ah Sabbath, Sunday tang mah ni ngei i cih pen, tua pen taklam tungah ciaptehna hi a. I lungsim cih banga Sunday ni tang takpi in maw, Sunday ni kikhawm in, tua ni a, tua ni tan takpi le pen taklam khut ah ciaptehna kingah ding hi. Khut pen nasepna hi. Bang hang taklam ci se hiam? Taklam pen hat zaw hi maw. Pasian in mihingte bawl ci le na tak hoih ding bia bawl hi ci mai ni maw. Ahi zongin ah by force a maw, machine dan a maw, bia kei bang tak hoih ding tuan lo maw. Pawlkhatte ding hoih zong kiom hi maw. Ahi zongin mi a tamzaw pen tak hoih hi. Pawlkhatte in zang khawm thei, kei bang pen ka veilam zang thei vet lo. Ka taklam in tampi gelh thei, ka veilam in gelh thei peuhmah lo. Lamai kha zong gelh thei lo ding sia nai. Tua bang tak hi. Taklam tungah kipia ding hi. Taklam pen i nasepna, i lungsim ngaihsutna a sem kia pen i taklam khut hi maw. Tua ahih manin taklam khut ah kipia ding hi ci hi. Na lungsim ngaihsutna bangbang a sem, na sep khia ciangin taklam khut ah ngah ding hi. Lungsim ngaihsutna sepkhiatna pen taklam khut ah ciaptehna hi hi. En ni, taklam tung le taklam khut tungah mit a muh theih ding ciaptehna bangmah om lo ding hi. Bang hanga taklam khut ci sese hiam? Taklam khut pen hat zaw, siam zaw, leitung mi a tamzaw in taklam zang hi. Tua hangin ah taklam khut ci. Exodus 15:6-na, Topa aw, na taklam khut in vanglian in galte zanmangsak hi. I Topa mihing kam ahi ve na ci a, i Topa a veilam khut zang thei lo zenzen lopi maw, a taklam khut tawh Egypt te to hia, hi lopi. Thupiakna bek hi ve Pasian a den maw. A hiang tua pen mihing i pau ciangah, Topa aw, na taklam khut in vanglian in galte zanmangsak hi, ci ve. Topa a taklam khut taktak tawh, pa, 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 hong tum ding lopi maw. Hi lo hi. Ahi zongin ah Topa nasepna pen taklam khut a nasepna in kigen thei zaw hi. Late 118:16-na, Topa taklam khut kisang khan hi. Topa taklam khut in zo thawh takin a bawl hi, ci se. Hih bangin taklam khut i gen ding tam mahmah hi. Lungsim thukimna tawh Sunday tangten sapi ciaptehna a ngah lian laitak mah un, lungsim thukimna mah tawh Sabbath a tangten Pasian ciaptehna a ngah ding uh hi. Hih pen Kawlte pau le tapiaingthe maw, simultaneously in kingah ding hi. Aman Sunday tan ding lungsim tawh khensat in ah, sapi ciaptehna ngah laitakin, ken Sabbath mah tang ning e ka ci leh, Sabbath Pasian ciaptehna ngah ding hi. Ka ci ciang mah khasia kha dia ciang ah khia ding hi. Aman Pasian ciaptehna ngah laitakin, ken sapi ciaptehna ngah thei hi, ci ni, ken nuam thei maw. Khat veve gen kha ka pahpah. A hoih pen ei kipia kha mawk in, i lawmte khat ka hoih lo pen pia kha zaw mawk in ciang a maw. Hong maisak uh. Ciaptehna hong kibangci piak ding hiam ci. A piapa Pasian bekin thei ding hi. Nambat 666 bang hi mawk hiam leh ci le. Nambat 666 pen sapi nambat hi. Sapi i cih pen mimal hi lo hi. Na thei uh hiam? Hih leitungah mihing hi napi a Pasian mihing a ci ngei kua om hiam? Den a gensa te maw. Mihing hi napi a Christ hing a ci ngei kua om hiam? Vantung leitung le leinuai a ukpa hing a ci ngei kua om hiam? Kua le? Pope maw, Pope om hi. Pope i kilawhna min tampite lakah khat pen Vicarius Filii Dei kici ei pa maw. Ei pa ci maw, ei sim dan ci mai ni maw. Mangten ci bang sim lian kei khan cin. A khiatna pen the Vicar of the Son of God, Pasian Tapa tanga dingpa cih nangna hi. Hih pen i mi masaten a tuat uh a, a tuat uh ciangin 666 kha hi. Hih pen bang hiam cih leh sapi nambat in ah sapi ciaptehna hi lo. 666 hiam kipia ding hi lo. Tua 666 mite na ngah nadingah a vaihawmte kiciaptehna maw. Hi zaw hi. A nunga force pen maw, the force behind maw, hi zaw hi. Tua hi na, a nambat 666 pen i tangtang tung i khut tung kipia ding lo hi. Tua nambat 666 neipa, a neite tua a na neite na, na hong sep tak ciangin leitung bup mi a tamzaw ci mai ni maw, te na tua sapi ciaptehna ngah ding hi. Hi zaw hi. Tua manin 666 pen sapi ciaptehna hi lo hi. En ni le, Vicarius Filii Dei ci pen maw. Vicarius Filii Dei pen bang dah pha hiam? V, simkhawm ni aw. V nga, I khat, C khat, A bem, R bem, I khat, U nga, U le V bem a kibang a kituat hi. S bem. Hih teng i gawm tak ciangin ah 112 pha hi. Hih pen Vicarius pen maw. Filii a cih pen ni F bem, I khat, L 50, I khat, I khat. Hih teng gawm leng 53 pha hi. Dei pen ni le, D pen 500 hi. E bem hi, I khat hi. 501 hi. Hih teng thum gawm khawm le hang 666 pha hi. Tua hi a 666 pen hih sapi ciaptehna mite na ngah theih nadingah a vaihawm a nunga a pang maw. Tua hi manin ah, ahi lo mimal hi lo hi pen maw. Pope ci pen mi mimal hi a hia le, mimal hi lopi. Khua hun lai pek a kipan kizom toto tuni ciang dong Pope om den hi. Pope khat tuni si le zing ciang dang khat om pah ding hi na ci a. Tua hi a Pope om den hi. Office a ve Pope pen mimal hi lo, office maw. Zum ci ding hi. Tua hi na, hi na ma 666 pen mimal ai lo hi. Mimal min tawh a kituak zong mah ding hi. Gentehna Valex Dalian kei zong ka tuat le ka min pen nak lauhuai lua hi. Thu gengen a kei sapi ciaptehna neipa ka nei kha hi lauhuai maw. V nga, A 0, L 50, E X, E, E bem, X 10 maw. Hih teng pen 65 hi. Dalian ni, D 500, A bem, L 50, L 50, I khat, A bem, N bem, 601. 65 le 601 gawm le cin 666 pha mawk ding hi. Nak lauhuai ngei. Note ka thu nong man kiu le hong koih khong lo ding kei aw. 666 nei pai lo ka mawk kei le Pope a sem khong ding kai ta ve ua. Tua hi a pawlkhatten mimal min tawh kituak hi a ci zong hi. Ute naute mimal hi lo hi. Mimal thu in kuaman sapi ciaptehna ngah lo ding hi maw. Office hi a na nei khat pen maw. Kei bek hi kei ngei. Ei pawl a milian mahmah Ellen Gould White zong, E. G. White ci pen, E. G. White te pen maw. En ni le. E bem, L 50, L 50, E bem, N 50. A kigawm bangzah, 100 maw. Gould, G bem, O bem, U nga, L 50, D 500. Hih teng gawm leng 555. Kawlta ding maw, maw, nga tong maw ci se maw. Tua hi na. White pen, W pen bang a le, W ci pen double V ai maw. V khat ciang a nga hi ven. W pen V nih tawh kikim in a, tua pen 10 hi. Nih multiply by, I mean, V multiply by two hi zaw hi maw, 10. Tua H bem hi, I khat hi na, T bem, i lem hi. I teng i gawm tak ciangin ah 11 pha hi. I teng gawm leng 100 a gawmna 555, 11 tawh i gawm tak ciangin ah 666 hong pha hi. Aha, kei le i zio e bel ka tunna ka tutung khawng kha ngen ngei maw? Tua hi na no zong kei lam a nong pha na pon na min uh lai un la 666 a suak thei thei din bawl le ci maw? Tua hi a ute naute aw, hih 666 pen mimal nambat hi lo hi. A u le nang tawh kituak hen, a u le na zi tawh kituak hen, a u le na tapa min tawh kituak hen. Bangmah tua in kawk nei lo hi, bangmah khiatna nei lo hi. A kipat cil a kipan Pasian in a mite pen Sabbath tawh na ciamteh hi. Tua pen demna in Satan in a mite ciapteh nading Sunday phuansak hi. Lo ni ta, ciaptehna nih om lakah koi zaw teel ding i hiam ute naute aw? Teel in, Pasian ciaptehna maw, Satan ciaptehna na deih zawzaw teel in. Kuamah amah utna om loin zawhthawh thu kizang lo ding hi. I omna lamlam i teelna hi. I teelna lamlam ah ki-om ding hi, na thei a. Sabbath teelte Sabbath lam om ding a, Sunday teelte Sunday lam om ding hi. Tua hi na, i teelna lamlam ah ki-om ding hi. I omna lamlam pen i teelna hi pah ding hi. Kuamah in Pasian mawhsak thei lo ding hi hang. Tawpna ding ahi la sa ding hiam? Aw, lungsim ka lungna.